Naimbag nga agsapatay amin kakabsat, kaya't kuman nga ikablaaw kada kayo itinagan ni Apo tayo nga Hesus Kristo, iti daytoy nga Sunday. Ti Apo mati mang bendisyon, mang protektar iti tunggal maysa kada tayo. Numampay halos duwa nga Sunday nga awan iti panagigimong tayo ditoy, malalinta gapo ti sitwasyon ngem saan latta nga malapdan tingiwat tayo nga mangidayaw kini Apo Dios uray pay iti mangikasaba iti sao ti Apo. Babaan ti panakaaramat iti social media. Maraming salamat sa mga friends po namin sa Facebook ken uray pay iti tunggal maysa nga kan na ti tiyempo iti sao ti Apo iti daytoy nga aldaw. Nga kabailan na nga agtugaw itugawan iti sao ti Apo. Alag mat daytoy nga gundaway nga agyaman iti church ditoy church ti Malalinta. Sa mga members, maraming salamat. Uray pay kadagiti panakaawat yo iti trabaho ti Apo, mauawatan nyo ket very supportive kayo. Uray pay kadagiti suportayo iti trabaho ni Apo Dios launa iti San Mariano. Uray pay kadagiti mapanmet iti San Marcos nga no dadto maawanak nga makapan ket da kayo timang take over. Kadagiti akin biyang kadagiti young people ken ubing maraming salamat ni Apo Dios timang bendisyon kada kayo ket tultuloy yo nga aramidan ta dagita ket maragsakan ni Apo Dios launay kadagita kasta nga araramid met para iti pakaidayawan na. So maraming salamat sa mga kapatiran dito sa Malalinta Church, manipod kaubingan naging ganat ti kataingan kada kayo. Maraming salamat. Uray pay kadagiti taga San Mariano, iti Villa Miranda, Sitio Villa Miranda di Buluan, San Mariano Isabela, mga sa church natin dyan, sa Andrayan, ti Apo kumati mga iwan kada kayo dita. Ti mang bendisyon mang sabot kadagiti kasapulan nyo. Uray pay ijay Lower Kasala, maraming salamat sa mga buhay nyo dyan, sa mga gawain natin. Temporary pa nga ang kami nga makapan gapo daytoy sitwasyon. So nga itultuloy yo uray pay dagiti nangaganyo nga sa uti Apo iti umay medita. Hanyo ko mga liplipatan ket ipatagyo dagiti sa uti Apo nga nangiganyo. Maraming salamat sa mga buhay ninyo sa panahon din na may gawain tayo dyan, lagi kayong umaaten sa gawain natin. Ni Apo Diyos timang bendisyon, mang protektar kada kayo dita upper and lower Kasala. Aywanan na kay ti Apo dita. Stamot ti minanga, ni Apo Diyos kumati mang bendisyon kada kayo dita, mga iwan. Uray pay iti trabaho ti Apo dita, nga linukatan tayo tinabiit. Ngem, temporary nga na isardeng gapo ta kastoy ti sitwasyon tayo. Ngam ni Apo Diyos kuma iti mga iwan, mang bendisyon, mang protektar kada kayo. Tuloy yo ti agserbi ti Apo. Iti pamilya Babaran, pamilya Aguinaldo, kendado mapay nga pamilya iti dayta nga compound, iti Puro 4, ni Apo Diyos kuma iti mga iwan, mang bendisyon kada kayo dita. Ken kastamot iti San Marcos, Alfonso Lista Ifugao, numampay na lockdown kayo dita. Ni Apo Diyos kuma iti mga iwan met kada kayo, mangsabot kadagiti kasapulan nyo iti kaaday iti panaka-lockdown nyo dita. Sapay kumata malpas daytan nga panaka-lockdown maagasan kumadagitay na-infect no addaman ti na-infect kada kayo dita. Ni Apo Diyos kumati mga iwan kada kayo ken mang bendisyon mangagas uray pa ditoy Malalinta. Ti Apo kumati mang bendisyon mang protektar mga iwan iti tunggal maysa kada tayo ditoy Malalinta. Kastamot kada kayo dita abroad nga kakabsat mi. Ti Apo kumati mga iwan kada kayo, mang bendisyon, mang titi salunat, iti panagtrabaho yo, ti kaadayo dita, sapay kumata,
awan lugar iti pan naka-infect kada kayo iti COVID-19. Maraming salamat sa mga buhay ninyo at mga suporta ninyo pati rin po sa gawain ng Panginoon. Kaya't kumanti makisarita kada kayo iti daytoy nga aldaw. Iti daytoy masarakan iti Luke chapter 23 verse 39 to 43. Kaya't kuman nga basaan kada kayo kakabsat iti Luke, iti King James Version, iti Lucas kapitulo 23, versikulo 39 aging gana iti 43. Kasto iti kunana iti King James Version. Ket maysa kadagiti tulisan nga adda na ilan sa iti krus. Rabrabngisen na akon kunana, no sika ni Kristo, isalakan mo tabagin matlaang kenda kami. Ngem simungbat di maysa ket binabalaw na akinunana, uray sika, di ka pay kabuteng ti Diyos, idinto nga adda kang arudan, iti pan nakadusa. Ket data kinapudnuan na arabeng ta nga awatan ti may tutup kadagiti araramid ta. Ngem daytoy awan tinakes nga inaramid na. Ket kinunana, Jesus, laglagi pennak inton umay ka iti pagaryam. Ket kinunana kinkwana, pudno kunak kinka, ita nga aldaw, makipagyan kanto kanyak ijay paraiso. Naapod Diyos timang bendisyon kadagiti sa una. Diti binasa tayo kakabsat, kaya't kuman nga adanaalak nga paulo na daytoy, kaya't ko nga pakisaritaan kada kayo. Kas makita tayo ditoy ket padayawan ti Diyos dagiti addaan pammati ken kuana. Padayawan ti Diyos dagiti addaan pammati ken kuana. Na makita tayo dito ti background na ditoy teksto tayo. Adadwa idinailansa ni Apo Jesus ijay krus ti Kalbaryo. Adadwa nga tulisan nga naigiddan nga mailansa. Maysa ijay makanigid na, maysa ijay makanawan na. Ket maysa kadagiti tulisan adda nga rabrabaken na ni Apo Jesus nga kinunana nga no sika ti pudno nga Dios, no pudno ka nga Dios, isalakan mo man tabagim kinda kami. Ngem maysa kadagiti tulisan nasiputan na nga kasla sursurduan na ni Apo Jesus. Ket binabalaw daytoy maysa nga tulisan nga mabasa ta ditoy nga kinunana ti verse 40. Ngem simungbat di maysa ket binabalaw na akinunana, uray sika di ka pay kabuteng ti Dios, idinto nga adda kang arudan iti pan nakadusa. Na makita tayo ditoy, daytoy tulisan, daytoy maysa nga tulisan nga nangisakit kini Apo Jesus. Naawatan na nga dayjay kadwada nga mailansa nga isu ni Apo Jesus ket maysa nga Dios. So nga kunana nga di ka pay kabuteng ti Dios. So nga naawatan daytoy nga tao maysa kadagiti tulisan nga dayjay kadwada ijay pagtengaanda nga mailansa isu ni Apo Jesus ket maysa gayam nga Dios. Isu nga binabalaw na ti kadwada, di ka pay kabuteng ti Dios. Iti kalaksidan iti kinadakos daytoy nga tao, iti kaadda na iti gingit ni patay. Ket naaddan isuna iti pamati kini Apo Jesus. Nabasan tayo verse 40. Makita tayo. So nga napatiggayam iti mangisakit met. Nagpatiglauna iti mangisakit kini Apo Jesus. Tangay haanan nga literal nga kasdiyay sitwasyon dagitoy nga tallo dagiti duwa nga tulisan kini Apo Jesus nga adda dagiti tiempo nga talagang may lansada. Ngem nagpatiggayam iti panangisakit uray pay kadagiti mangikas kasabaken ni Apo Jesus. Based iti experience ko kakabsat. Launa iti San Mariano kadagiti linukatan mi nga trabaho ti Apo ijay. One time iti lower kasala idi kaskasabata yun ni Apo Jesus. Adda iti maysa nga nabartek nga
Imay ijay gimong mi iti one time iti rabii iti Friday. Nga kunana nga idikas kasabak ni Apo Isus ket kunana nga nabayag kon ngam ammo ni Jesus. Dagiti ulit-ulitan na nga ibagbaga. Ngam dagijay audience iti daytang rabii. Isudati nangisakit kada tayo. Nga pinaadayuda dagiti nga tao. Nag-react dagiti nga tattao, dagiti nga audience nga agdengdengeg iti panakaikasaban ni Jesus ket isudati nangisakit kada tayo. Talagang grabe iti panaka-distract tayo kuman nga napateggayam nga dadagiti tattao nga mangisakit iti trabaho ni Apo Diyos. Ang kumalipatan ti maysa nga testimony ti maysa nga pastor ni Pastor Tony Atchuan na yakin ko ka iti prayer tower hindi mangig ko di testimony na nga ijay ayanda kanu idi ket isuna iti promotor iti pananggulo iti cross-crusada ijay ayanda kumbaga isuna iti mastermind amang gulo kadagiti crusade iti panakaikasaba ni Jesus ijay ayanda nga lugar ngam one time idi imay ada imay ijay lugar da nga agkandak damanan ti crusade adda dua nga babalasa nga napipintas nga pastora nga napan nakikatungtong kinkwana nga kunana dagitoy kano Uncle si kantuman ti mangkita iti manggulo iti crusade into Norabii ket ni Pastor Tony haan kanon nga nakatagari gapo kanuta babalasang dapat napipintas da pay ken isungahaanon nga nagkedked so iti day tangarod nga rabii suna iti mangkita iti manggulo awan ati manggulo ta isungorod ti promotor iso nga mayat ti narami dagiti dua nga babalasa nga pastora ket idi kanu day tang rabii idi maikas kasaba ini Apo Jesus ta imuli suna ijay mangga ket idi mangmanggeg na ni Apo Jesus ti panakaikas kasaba iti daytang rabii ket hana nga mapuutan nga tilwana ket agarubos idi manggeg na ni Apo Jesus nga maikas kasaba iti daytang rabii so nga kitaan nyo kakabsat nga uray no magkantay ti lugar nga mangisakit kadagiti mangikas kasabakin Jesus ken uray pay mangisakit ken ni Apo Jesus adda iti lugar ken parabor iti pannakaisalakan ni Pastor Tony Atchuan na baligi nga pastor ken pinarangay ti Apo so natakin kuka iti prayer tower ijay part iti Ramon ijay Mount Atchuan prayer tower ni Apo Diyos tinang bless ken kuana kinagtultuloy nga agserbi so nga adda iti parabor kadagiti mangisakit iso nga daytoy nga tao nga kadwa ni Apo Jesus nga nailan sa ijay krus maysa kadagiti tulisan nabigbig na nga maysa nga Dios dijay kadwada data rebbeng ta iti madusa ngem daytoy nga tao awan iti basol na kunana ket sana sinangon ni Apo Jesus ket kinunana ditoy ket kinunana Jesus laglagi pennak intun umay ka iti pagariam ket kinunana kinkuana pudno kunak ken ka itanga aldaw makipagyan kanto kanyak ijay paraiso no makita tayo ti title daytoy pakitungtunga kada kayo kunak tatay padayawan ti Dios dagiti addaan pammati kenkuana no makita tayo ti panang padayaw ni Apo Jesus iti pammati daytoy nga tulisan amuyo awan ti panawon na kumanga agaramidon iti kinaimbag daytoy ta mailansada matay da iti daytang aldaw ngam dayjay panangisakit na kini Apo Jesus ken panamati na nga isu ti Dios nga isunto ti umay nga mapan ijay langit iti papatay da iti daytang aldaw na naawatan na nga ni Apo Jesus isu ti Mesias nga mangisalakan so kunan ditoy laglagi pennak intun umay ka ijay pagariam ket kinunana ni Apo Jesus kas di panang padayon na iti pamati daytoy nga tao ibagakken ka iti daytoy nga aldaw makipagyan kanto kanyak ijay paraiso ta iti daytang aldaw matay da
iti day tangal daw. So ang maawatan tayo nga numatay gayam ti tao, insigida nga ti kararwanan to, mapan, ijay destinasyon na. No namati ka nga napudno kini Apo Isus, inton matay ka, sigurado mapan ka iti paraiso nga kinunana ni Apo Isus. Ngem no natay ka nga saan ka nga nagserbi, kinamati kini Apo Isus, apan kanto ijay Hades, akas ijay napanan ijay baknang, ijay Luke chapter 16 verses 19 to 31. Makita tayo ijay. Iso nga ni Apo Isus pinadayawan na iti pamati daytoy nga tulisan. Iso nga na isalakan takunan ni Apo Isus, ibagakin ka ti pudno, itamad langal daw, makipagyan kanto kanyak ijay paraiso. Makita tayo pa'y kakabsat nga dagiti adaan iti pamati kini Apo Dios. Ket mai-record da gayam, recorded da. Ijay iti author iti Hebreo, makita tayo nga iti author ti Hebreo insurat na dagitay adaan iti pamati kini Apo Dios. So nga dagiti mamati gayam kini Apo Dios, adaan da pamati kini Apo Dios, recorded da, naka-record da. Han nga mailingid kini Apo Dios. Ket padayawan na tayo pa iti Apo. Na makita tayo dito'y verse 4. Kita antay man dagijay tattao nga adaan iti pamati kini Apo Dios ket pinadayawan ti Apo ida. Kadagijay nga pamati da kenkuana. Adaan da ti pamati dagitoy nga tattao nga imununa nga namati da tayo. Ket nakasarak da iti pabor, parabor, bendisyon iti kaanda ti pamati da kini Apo Dios. Dito'y Hebreo chapter 11, kita antay man kakabsat. Iti Hebreo chapter 11, iti verse 4, basaan tayo man, kita antayo kakabsat, makipag-ukrad kayo man kanya. Iti verse 4, kunan dito'y, gapu iti pamati ni Abel, injaya na iti Diyos ti may sa adaton, anasaysaya at ngam ni Cain. Ket gapu iti daytoy na itidkin kwa na ti panitneg nga isu nalinteg idi asinaksyan ti Dios ti maipapan kadagiti daton na. Ket gapu itoy no pay natayen agsasaupay laeng. Now umuna makita tayo ditoy nga recorded nga daan ti pamati, naka-record ditoy Hebreo isu ni Abel. Gapu iti pamati ni Abel kini Apo Dios nangi daton isuna iti kasayaatan nga daton. Nasayaat nga daton. Kumpara ijay daton ni Cain. Tati daton ni Cain ket dagijay naapit iti daga. Ngem ti daton ni Abel ket isu dayay napalungdo nga animal nga awan pulos iti sakit na. Isu nga maawatan tayo nga iti pamati ni Abel umisuga po ti indaton na ko talagang rebeng nga maidaton. Compare mo ijay daton ni Cain. Isu nga agpaysumot kakabsat nga adda dagitay agkunkuna nga mamati da kini Apo Dios. Ngem when it comes ijay panakaidaton ti biag ket saan nga umisu. Ibagbagada nga namati dati Apo ngem kadagiti aramid da ket saan met nga maikumbini. So nga naladingit launay. Ngem ni Abel makita tayo ti daton na. Kagapu ti pamati na nangidaton ti umisu. So ang uray pa'y kumati pamati tayo ti Apo. Gapu ta mamati tayo kini Apo Dios. Diya pa nangidaton tayo kumati biag tayo ti Apo ket umisu kuma. Kasayaatan kuma, nasayaat kuma, di pa nakaidaton iti biyag tayo. Gapot ako natay garod nga mamati tayo, kini Apo Diyos. Ikitaan tayo dito, nga uray pa'y natayen ni Abel, unana. Gapu iti pamati ni Abel, uray natayen, agsasaupay laeng. Pamati ak nga amin kadagiti mangikas kasaba iti sao ti Apo, when it comes uray pa'y iti pamati,
launay dito Hebrew chapter 11 haan na nga malibtawan ni Abel. So ako na nga uray no natayen nagsasao pala. Unta no may kaskasaba uray pay iti pamati. Madakdakamat latamat ti pamati ni Abel. So nga mabalin ko mga ni Cain, mabalin ko mga simukat kuma iti taraken ni Abel. Dila mabalin brother nga sumukatak man di tataraken mo. Iti bunga ti garden ko. Ta iso ti idaton ko. Kunan ako ma. Di ba nagsayaan? Nga makita tayo nga idi saan nga inawat ni Apo Diyos ti daton ni Cain. Isukid di tinanggapuanan na nga nagselos. Uno adda iti saan nga nasayaat nga riknana kin ni Abel. Kat isupayan iti nangiduron tapno patayan na ni Abel nga kabsat na. Isa nga maawatan tayo kakabsat. Nga no saan nga talaga nga umiso dagyapan na kaidaton. Uno dagyapan mati. Dagyapan mati kini Apo Diyos. Adda dagiti mamati kini Apo Diyos. Ngem saan nga naidaton nga nananay ti biyagda. Iso nga rong mistik palaeng. Dagiti wagasda. Ngem makita tayo ni Abel kakabsat. Talagang iti pamati na kini Apo Diyos. Kat uray pa'y di panangidaton. Kat umiso. Umiso dayay datdaton na. So nga iyatan nga kakabsat, kada tayo nga mamati kini Apo Diyos, no napudno ti pamati tayo, kat kitaan tayo, nga dapat nga idaton tayo nga nananay, dagiti kasasayaatan nga daton, kang ronaan ti biyag tayo, kini Apo Diyos. Idaton tayo kumanga umiso. May sapay nga makita to dito nga recorded iti pamati na kini Apo Diyos. Kas author iti Hebreo in record na iti maysa kadagitay adaan iti pamati kin Apo Diyos ket pinadayawan ti Diyos ita. Iti verse 5 makita tayo dito iti pamati ni Enoch. Ni Enoch. Gapu iti pamati ni Enoch naragsakan ti Diyos ket inala na isuna. Akalain nyo na si Enoch han nga napadasan iti natay, iti physical. Kumbaga, haan nga napadasan ni patay ngam inala ni Apo Diyos isuna nga saan na napadasan ni patay. Ket nabasaan to iti verse 5 kas basat diti kakabsat. Iti verse 5, gapu iti pamati ni Enoch nayalis tapno di na pumamakita ni patay. Kat isu saan anasarakan ta inyalis ti Diyos. Ta idi saan pay anayalis na ited kinkwana ti pamaniknag. Ana ay ayo na ti Diyos. Now, kunan dito verse 5, ijay maudi, na ay ayo na ni Apo Diyos, gapo ijay pamati na. Ure pay ijay inaramid na, gapo ijay aramid ti pamati na ay ayo na ni Apo Diyos. Inala ti Apo isuna, haan naman nga napadasan ni patay. Haan nga napadasan ni patay. Ito'y sitwasyon ni Enoch. Ipikpicture na ngayon umay ni Apo Jesus at dantumot iti saan nga makapadas. Iti ipapatay, iti bagi. Iti napisikalan. Tainton umay ni Apo Jesus ti maikadwa nga gundaway. Ijay maikadwa nga Tesalonica. Kapitulo 4, versikulo 16-17, nga inton umay ni Apo Jesus, uray pa'y dagiti si bibiyag, mabaliwan to ti bagida, iti saanan nga panagruksa. Ket dagiti natay, agungor dan tumet kadagiti tamtanem, mabaliwan tumet digay, awanton ti panakatay kadakwada. So nga, inton umay ni Apo Jesus, adan tumet ti makapadas, ijay napadas ni Enoch nga haan na nga napadasan ti natay. Tainton umay ni Apo Jesus adan to pay si bibiyag nga namati kenkwana. So nga ni Enoch ijay kapadasan na kas namati ken ni Apo Diyos ket inala ti Apo isuna. Now inton umay met ni Apo Jesus adan tumot ti makapadas.
adan tumot ti makapadas nga handan tumot papadasan ni patay. Kas kunana ni Apo Hesus nga adan to iti saan na nga mapadasan ni patay kada kayo ditoy kunana ni Apo Hesus. Inton umay gaputadda dagiti namati nga saan nanto nga mapadas iti papatay inton umay ni Apo Hesus. Kasto kiniino. Iso nga maawatan tayo nga dakdakamatan na pay uray tupay iji saan nga pan nakatay ti kararwa tayo iji impyerno. Ta masansan ibagbaga ni Apo Hesus uray pay iti libro ti Juan iji John chapter 11 uray pay iji John 3:16 kunana. Ta kastalaunay ti panagayat ti Dios ditoy lubong ented na ti anak na nga bugbugtong tapno isu amin na mamatikin kuana saan nga mapukaw tudikat adda na nga ag nanayon saan to nga mapukaw. Iji sabali nga translation hanto nga matay iji impyerno. So nga dagiti mamati gayam dagiti addaan ni pamati kini Apo Dios padayawan ti Apo ida handan to nga matay iji impyerno. Ino dikat maadaan da iti biyag nga agnanayon. No datay man kat mapadas tay man iti matay iti napisikalan nga saan nga napadas ni Enoch. Mayat lagtaga puta dagiti mamati ken kuana kunana ni Apo Hesus iti John chapter 11 verse 25 pudno kuna kada kayo ti mamati kanyak uray no matay agbiag tupay. So makita tayo nga amin na mamati ken kuana uray no mapadas dati patay ngem agbiag danto. Ngem danto ti makapadas met ijay napadasan ni Enoch. Uray pay napadasan ni Elijah nga saan nga natay ano nga napadasan tinatay tinapisikalan nalalatan ni Apo Dios. Ket adan tumet ti tiempo nga umay to ni Apo Hesus. Nga makita ti ditoy kas kunak nga gapu ti pamati ni Enoch pinadayawan ti Apo. Naiayon na ni Apo Dios kas kunana iji verse 5. So nga uray met kada tayo kakabsat nga inton no napudno ti pamati tayo ken ni Apo Dios ken ni Apo Hesus. Ket no umay to ni Apo Hesus ket saan tay nga napadas iti pannakatay iti napisikalan di mapadas tayo tumat kas di napadasan ni Enoch. Madaydayaw ti Apo. May sapay kakabsat nga makita tayo ditoy nga iti libro ti Hebreo nga dagitay addaan iti pamati ken ni Apo Dios ket nakasarak da iti pamadayaw no nakasarak da iti parabor iti Apo. Iti verse 7 makita tayo gapu ti pamati ni Noe. Babaan ti pamati ni Noe verse 7 gapu iti pamati ni Noe idi binalakadan ti Dios iti maipapan kadagiti banbanag adi pay makita idi natignay iti seraraem a panagbuteng nangisagana iti maysa a daong apakaisalakanan ti balay na. Ket gapu iti daytoy pinabalaw na ti lubong ket isu naaramid anag tawid iti kinalintag mayan nurot iti pamati. Now makita tayo ditoy babaan ti pamati ni Noah ket nagtulnog ti balakad ni Apo Dios. Ket ti kinalintag kunana nagunudan na ti kinalintag nga nagapu ken ni Apo Dios. So nga maawatan tayo kakabsat nga kitaan tayo iti pamati ni Noah idi gapu ti pamati na nagtulnog ni Noah nga nagaramid iti daong. Hanga basta-basta dayay agaramid ka iti daong nga dayta nga panawen awampay ti tudtudo. Ket ti panagaramid mo ti daong masapol nga ibagam ka dagiti tattao. Ibagam iti mensahe ti Apo. Manungal daw manungat tiyempo nga ingkas kasaba ni Noah dagiti sao ti Apo. Ngem kaskas ding awan tinamati ken kuana. Ngem kitaan tayo nga idi nga ti pamilya ni Noah gapu ta isuda ket addaan da ti pamati ken ni Apo Dios. Isuda da na isalakan iti layos. Isuda ti nakaligtas. Gapu iti pamati da kini Apo Dios na iligtas da ijay layos.
So nga tigayam na isalakan iti layos ket maysa nga pamilya gayam. So nga napateg nga dagiti pamilya ket mamati da ken Apo Dios. Akas ken ni Noah. Gapo ti pamati ni Noe, ti pamati ti pamilya na isalakan da. Dagiti nga tattao di tiyempo ni Noah handa nga pinati ti bagbagan ni Noe handa nga pinati. Mabalin nga kinatkatawaan da pay ni Noe. Naman niya nga idinaragpan iterwangan iti daong. Linuktan ti Apo ti ubog iti uneg ti daga. Pinagtudo na iti ngato. Nagsabay ket nagdaras ng imato ti danong. Ngam nasaraan ti daong. So nga masaraan gayam iterwangan. Kasla idi tigitay sangapulo nga babalasang nga mabasa ti libro ti Matthew nga digiti 5 nga babalasang nga mamasirib dagiti adamot dagiti 5 nga babalasang nga naampang kuna na jay nga maag dagiti handa nga naksagana kadagiti pagsilawan da kayat da nga gumatang dati gumatang kadagiti 5 nga mamasirib ngem kuna damat nga no lakwan da kayo di awan tumutten kada kami so nga kayo gumatang so nga dagiti 5 nga babalasang napandagim matang idinto nga ididadda iti paggatangan naragpanan iterwangan ket agtuktok da dagiti nga 5 nga babalasang ngem sa andan nga nailukatan tanaladawen so nga uray pay dayay ruwangan ti daong idi nga nasaraan haanen nga mabalin nga lukatan so nga ni Apo Dios agtuktok kadagiti ruwangan ti puso tayo ket no saan tayo nga lukatan dayta nga ruwangan ti puso tayo tapno sumreg kuma ti Apo iti biyag tayo. Addanto mo ti tiyempo nga agtuktok tayo no saan tayo nga namati kinkuanahan tayo nga linukatan ti ruwangan ti puso tayo tapno sumreg ni Apo Jesus. Addanto mo ti tiyempo nga agtuktok tayo ngem saan na tayo tumuten nga lukatan. Sibot na naladawon ti amin. Karuwangan ti daong saanan nga maluktan. Mabalin nga addaman digiti agpakpakaasi ken Noah alukatan na terwangan ti daong ngam saanan nga mabalin nga luktan. Iso nga etan nga kakabsat gapu iti pamati ni Noah naisalakan da iti layos. So nga uray pay kada tayo kakabsat mamati aklaunay nga no adda ti pamati tayo kada tayo nga kadagiti pamilya tayo. No adda ti pamati tayo daytoy tatta pagdadaanan tayo nga pandemya. No dati pamati tayo kini Apo Dios nga napudno. Padayawan na tayo ti Apo ket isalakan na tayo. Iti daytoy nga agraraira nga virus. Sana nga ipalubos nga masagid ti biyag tayo nga mapukaw tayo. Iti daytoy nga pandemya kabsat. Mamati iti dayta nga banag. Ano adaan tayo ti pamati akas ti pamati ni Noah na isalakan da iti dayta nga layos ti pamilyana. Oray may kada tayo. Namamati tayo kini Apo Diyos padayawan na tayo at saan na tayo. Ngay palubos ang mapukaw tibiyag tayo iti daytoy nga pandemya kakabsat. May sapay nga makita tayo ditoy nga pinadayawan ti Apo ti pamati na. Iti versikulo 8 aking gana ti 10. Mabasa tayo. Kita antay man gapu iti pamati ni Abraham, idi anaayaban tapno mapan iti maysa adiso nga awatan nanto kas tawid. Nagtulnog ket napan adina ammo no adinno ti pagturungan na. Gapu iti pamati nagyan ijay daga anay kari akas kan ganaet. Anagnaed kadagiti abong-abong agraman kada isa akin ako. Makipagtawid iti daydi metlang nga kari. Ta inururay na ti syudad nga adda simyento na ati mang bala-bala ken mangipatpatakder ken kuana isu ti Dios.
Nagapo iti pamati ni Abraham, idi ayaban ni Apo Diyos isuna nga pumanaw iti lugar da. Ket mapan iti lugar nga ibaganto ti Apo, nagtulnog, kas kuna na tinasanton nga surat. Amuyo kakabsat, narigat, dayay pumanaw ka ijay lugar mo. Narigat nga mapan ka ijay lugar nga awan pulos ti panakaamom. Han mo nga amuno anyan to ti agbaling nga biyag mo ijay. Ngam ni Abraham makita tayo, nga gaputa mamati kini Apo Diyos, ada pamati na kini Apo Diyos, nagtulnog isuna. Uray no mapanawon na dagiti kabagyan na, dagiti lifestyle na ijay lugar da, uray no mapanawon na dagiti gagayem na kinda dumapay. Nagtulnog isuna gapu iti pamati na. Nung nitutuloy tayo nga sukimatan iti biyag ni Abraham, pinindisyonan talaga ni Apo Diyos. Pinadayawan talaga ti Apo iti biyag na. Naawagan pa nga iso ti ama ti pamati. Ta idi tinesting ni Apo Diyos ti pamati na. Idi nagkan iso na ti anak iso ni Isaac. Ket nakapasa iso na ti daytang panakatisting. Panakatest iti pamati na ket na-promote talaga yung buhay niya. Blinis talaga ng Diyos ang kanyang buhay. Pugitaan tayo. So nga, agpaiso nga ti tao no adaan ti pamati natulnog. Ti tao gayam nga adaan pamati kini Apo Diyos ket natulnog. Kas kini Abraham, gaputa adda pamati ni Abraham kini Apo Diyos nagtulnog. Han nga nalakan-laka nga mangpanaw. Iti pamilyam, kadagiti kabagyam. Agpaiso kakabsat, kada kami nga dadipon ti Apo, mostly kada kami, nga nagapo kami iti adayo nga lugar. Nagapo kami iti Ilocos Sur. Kumalipatan nga ni mother ko, idi ada dagiti estudyante ijay San Fernando, ijay Katbangan idi. Estudyante nga mapan ijay Church mi ijay Lopez Panayo Ilocos Sur. Naayat mo't isuna nga mangpasangbay ka dagiti papastor nga mapan ijay balay mi. Manganda pakaunan na ida. Gaputa barito pala ti tao idi mangko dagiti kararagda nga adda dagiti kararagda sakbay da nga pumanaw ket adda dagiti kararagda. Nga dagitoy mostly dagiti papastor nga kaadwan nga napan di balay ket papastor nga nagapuda iti Isabela ti kaadwan ket kun kunak nga addan sa ti panakainaig na ta gaputa adu nga papastor ti Isabela dagitay inin-invite ni mother ko di balay ket nagpastor tayo dito Isabela palubos ti Apo nga agpastor tayo dito Isabela nagbalintay nga pastor agpastor tayo dito Isabela. So nga mabalin nga dati connection na diay ta naayat mat ni mother mi nga mangpasangbay ti pastor. Launa idi ka dagiti estudyante nga umay nga mangisursuro idi kada kami ti kanta. Babae man ken lalaki. Maysa ni mother ko nga naayat mat nga mangpaspasangbay kadagiti at adipon ti Apo nga uray no bulo ti balay mi jay nga hanang ibain nga magpasangbay ka dagiti nga dadipan ti Apo. Ket adda dagiti declaration da, adda dagiti kararagda. Ket duha kami nga pastor, kapsat. Duha kami nga nagbaling nga pastor, iti kapsat po iti Baguio, pastor ijay. Iti pastor dat tamadama iti Trinidad. Ket agyaman na ta duha kami nga pastor. Adda duha kami nga pastor iti pamilyami. Nga agpaspastor kadagitoy nga aldaw. So nga narigat nga panawam. Ti point ko ditoy manipod Ilocos Sur. Imay kami dito Isabela. Kadagiti tapta nga pandemic. Mailiw ka kayat mo nga agawid. Gumahaan mo nga basta-basta ti makaawid. So nga narigat mo ti sitwasyon nga panawam. Ngayam gapot adda pamati tayo kini Apo Diyos. Oray no nasakit man. Pumanaw tayo.
ta hantay mat nga amo pala ti Isabela di pumanaw tayo ngem marelaw ti Apo. Kaya't kumot nga ibaga nga gapumot iti pamati mi kini Apo Dios. Idi umay kami mo dito Isabela kat binindisyonan na kami mo ti Apo. Babaan mo iti panamati mi, panagministro mi kini iti kaupasan ti Apo. Iso nga ni Abraham nga nalaka na sitwasyon nga pumanaw ka. Ngem gaputa adda ti pamati na kini Apo. So gaputa mamati kat nagtulnog launay. Kadagiti ibaga ti Apo. Kat no sarakan tay pay nga basaan. Iti kabibiyag ni Abraham, binindisyonan talaga ni Apo Diyos. Iti biyag na. May sapay nga pinadayawan ti Apo ti pamati na. Kat masarakan to iti verse 11. Verse 11. Gapo iti pamati ni Sarah matlaen. Inawat na ti panakabalin mangisikog ti maysa nga anak no pay nalabusen ti tawen na. Nalabusen ti tawen na. Gapo ta iso imbilang na matalek daydi naikari. Gapo iti pamati ni Sarah uray bakutan naganak pelaan, nakaanak pelaan. Makita tayo ti pamati ni Sarah nga amuna nga iso nakat bakutan. Ngem kaskuna nagti binasa tayo nga nagtalek iji nagkari nga Dios nga ikandan to iti anak nga lalaki so ay Isaac. So ni Isaac. Kat idi nagbalin nga bisita da nga anghel. Kat may sakadag iti anghel inbagana nga agsikog to ni Sarah. Kat nagkatawa ni Sarah. Nagkatawa nga saan nga nagduwadwa. No di kat nagkatawa gaputa amuna nga bakit. Suna. Amuna nga bakit. Amuna nga bakit. So nga ti pamati no addaan tay gayam ti pamati uray pay dagiti imposible nga banbanag agbalinda nga posible. Kitaan nyo ni Sarah bakuton ngam gapu ti pamati da kini Apo Dios mamati da nga kan digay nag-ingkari ti Apo nga kan na ida ti anak nang namnama da pala nang namnama pa lang ni Sarah na talaga nga magkanda ti anak. Gaputa ti karita Apo nga mingkin ni Abraham paadwo to ti putot mo akas iti kaadwo ti darat ti baybay. Akas kaadwon to ti bitwen ti langit. So nga pinatpatan da dayta nga kari ni Apo Dios kadakwada. So nga uray bakuton inamnama na pala nga gana. So nga kada kayo nga adaman kada kayo kadagiti kakabsat nga asawa nga babae nga awam pa lang ti anak. Mga kamawanan tinamnama maadaan kakid ti pamati. Nga ni Apo Diyos, danto tiyempo nga lukatan ti Apo ti aanakam. Masapol nga patyem, masapol nga papigsaan padakilam ti pamatim, kini Apo Diyos. Agtalig ka iti Apo. Akas kini Sarah, tati Diyos tayo kat man nakabalin. Kabailan na dagiti amin nga banbanag awan tinarigat kinkuana. So ano asino man kada kayo kakabsat, iti agtartarigagay pay nga umanak. Tadagaminan dagiday no naalaan da pay nga paketdan kat naalaan da. Mabaindan nga agsikog. Slakman no 45 years old mo kat naalaan ka, sikog ka. Mabain ka. Kaslangay ni misis ko, idi naalaan pala ang adi bonus nga inted ti Apo kada kami. Talo ti karkararag mi ngam addamat ti bonus ti Apo kada kami. So di maikapat nga barome. Kasla mabain nga agsiko. Iti taon na nga 40. Ngam naawatan na nga dakkel nga blessing diyay. Dakkel nga blessing. Nga naman pa'y tinapalabas nga talagang naparigat mo. Idi inyinaw na diyay maikapat mi. Talaga nga nagsuffer mo. Nagrigat mo. Tanamin upat kami nga napan ije ospital nga magyaman kami kini Apo Dios ta haan nga napukaw dayay bonus ti Apo kada kami tadikat inpalubos na nga naipasngay nga nasayaat. Iso nga ni Sarah kaputi pamati na nagsikog uray bakuten kaskas daaw ti tao nga daan pamati kini Apo Dios mapadayawan ti pamati na
makasarak ti parabor, makasarak iti bendisyon. Iso nga malagip ko man lang idi pastor kami pala di Ilocos Sur. Iti 2005-2006. 2006 idi agkrusada kami ijay Lamag Quirino, Ilocos Sur. Awampay anak mi idi. Yan nga ni makatawan nga awan ti anak mi. Ket ada iti kantsaw nga ma-receive mi. Idi maaramid iti krusada ijay Lamag. Ket puna na diya may nga pastor nga kadwa mi. Pastor, iso siguro nga saan da kayo nga agkanti anak ni Apo Diyos. Tapno agsa. Agkuykuyog kay lata nga agministro iti kastoy, crusade. Kaya kunak ay unfair ni Apo Diyos naman. Apay da kayo agkan na kay ti anak da kami ngay kat saan. So nga haan ang kasjay. Ano ka na? So nga dahil maudi nga rabi imi jay lamag idi. Maudi nga rabi imi jay lamag idi marami ti crusade. Nagkararag kami kini Apo Diyos nga Lord, kan na kami ti anak. Haan ba't nga basta-basta ti crusade idi jay lamag. Talaga nga adayo mo dahil nga lugar. Idi naarami dahil nga crusade. Iti na itang rabi. Kung panakini Apo Diyos, idi agper-perform kami. Karkararag ti panpanod ko nga Apo, kan na kami ti anak. Kat idi hanga nagbayag, inagkan na kami ti Apo, iti anak. So nga, pinanaganan mi ti gracious. Gracious, gapota ni Apo Diyos kat managparabor. Uray pa'y kadagiti anak. Kabaalan ti Diyos ngayon, gapota Diyos ti parabor, ti Diyos tayo. Amen. So nga, kada tayo amin kakabsat, pabigsaan tayo ti pamati tayo ti Apo. Padayawan ti Apo, dagiti adaan ti pamati kinuana. So nga, ayayatan nga kakabsat, kaya kung nga ituloy, dagiti dan dumapay, ngayon kaya't kung nga putdan tatan, ta ituloy kung to inton no sumaro no Sunday no saan pa nga umay ni Apo Diyos. Kaya ti Apo kumati mang bendisyon kada kayo amin, ti Apo kumati mang bless, no mariknam nga kumapkapo iti pammatim, papigsaan kumati Apo ti pammatim, kabsat. Tadagiti adaan ti pammati kini Apo Diyos, padayawan ti Apo ida. Makasarak da iti parabor, bendisyon, akas kadagiti nga tattao nga nakarecord iti Hebreo chapter 11. Nga dagiti nga imununa nga namati datayo. Nakasarak dati parabor. Gaputa adaan dati pamati kini Apo Diyos. Ni Apo Diyos kuma iti mang bendisyon. Kada kayo amin. Agkararag tayo man. Amami nga nasantuan nga adda ka sa dilangit. Madaydayaw ka Apo iti dayto nga oras. Iti aldaw. Iti dayto nga Sunday. Saan nga nailingad ken ka Apo. Dagiti mensahe nga trinatarmi iti dayto nga gundaway. Dagiti adadipan mo, dagiti anak mo nga namatiken ka, nga adaan dati pamatiken ka, kat nakasarak dakin ka ti parabor, bendisyon, pinadayawam ti pamati da. So nga uray pa'y iti dayto nga gundaway, kadagiti kakabsat nga agbuybuya kinagdengdengeg tata, makitam ti pamati da Apo. Padayawam man ti pamati da. Bendisyonam ti pamati da. Makasarak da kadikin ka ti parabor. Bendisyon. Ammom ti sitwasyon da. Asinom anyaman dagiti pagpaspasaran da tata, anyaman dagiti pasamak ka dagiti biyag da. Anyaman ti pagdadaanan da tata. Apo, sika ti tumulong kadakwada. Sika kadi Apo iti mangsabet. Kadagiti kasapulan da, nyaman da nga kasapulan da. Dawatan miken ka o Diyos, nga bumadang ka kadakwada. Itagay mo Apo, dagiti adaan ti pamatiken ka. Uray pa dito yung sitwasyon mitata Apo nga halos makatawan nga nagdanas kami iti dayto nga pandemya. Ng Lord padayawam kuma ti pamati mi nga agmaymaysa.
Kas makitam ti pamati, dagiti an anak mo Apo. Padayawam kumakat, Lord, daytoy nga virus nga gararay rati intiro nga lubog. Mapaksyat ka di babaan ti parabor mo. Makitam kumati panagmaymaysa ti pamati mi Apo. Uray pay dagiti pamati, dagiti may kaskasaba, iti ebanghelyo, iti social media, may kaskasaba, kadagiti access nga mabalin nga pang denggigan, pangbuyaan, dagiti tattao, kadagiti sasaw. So nga amami nga nasantuan, makasara kami kumakin ka, tidakkel nga parabor, kadagiti pamati mi Apo Diyos nga makitam. Papigsaan padakkelam ti pamati mi, aging kris kaditi pamati mi. Amami nga nasantuan. Dawatan mi ken ka, Lord God, iti panagsubli dayay dati nga normal Apo. Tapno uray pay dagiti panakay kasabati sa tapno madanon dagiti lugar nga saan pay nga nadandanon. Ket Lord mapalubusan, uray pay dagiti sa Apo. May bunannag da Apo Diyos, amami nga nasanto. Bendisyonam Apo, dagiti nga nagdengeg, dagiti nga nang buya, uray pay dagiti panakay kasabati sa mapapigsa kumati pamati mi, agtuloy nga agserbikin ka. Winamami nga nasantuan, niyaman Apo dagiti kasapulan mi nga makitam. Kasapulan dati panakaagas-agasam ida. Lord, nyaman day nga panakaagas. Nyaman dagiti ananayanda Apo. Spiritual man, physical man Apo. Mental, emotional. Dawatan mi ti panangagas mo kadakwada. Dawatan mi ti bendisyon mo, parabor mo. Dawatan mi Apo Diyos. Ti tultuloy nga panangaywan ken panang protektar mo kada kami. Iti daytoy nga pagdadaanan mi tatta nga pandemya. Dawatan mi dagitoy tinaga ni Apo Jesus. Amen.